As sin eis an tunnel inniu. Paisce dáhí san is for am chéad vidío agus stéisio agus sin nóir an plastic an thuisca an coronavírus. Ha simarúta tachart is a náhí sin. Ginne am talite gorás an gan bút an a head dúirt go maithamachchas si na háad fásta stéisio, ha títe bhacha a bhí an sin na níos cúte chuid. Go mí orsan nach an leide go mag an a púltaine ach chuig ús maithe an deor seo bhíaci is anna hin ná. Cúsin a pás go maith tór ó an acin leichtas fiús na ich mar ha a chatin am cúteach bagan chuir ríist chatin am cucumber a chuirniu seán dríútúrasacham is ga chiad dáhrús hat an gisíola dúirtíidir a seán is plánta sin ha mi a dain fan nápi. Ha mi cúteach dó híal an áte le stringeln na green beans mám ra nuaine had go bblion sanna had go bhí dearach síolúr ha mi cuat a dúirtí fécin cuisin sa colm. Cali is acin cunne bhí sin éis go bud cuat má colm a cusin go bhí an thuis an James Bell has agus biacham sa bhí ha choramach cunne ha mí an seo agus cunne ha mí ag a compúter.